Langsung di check out aja ya, karena kapan lagi bisa dapat harga yang segitu. Betul. Udah 5 juta. Tahu sayang. Enggak, tapi kalau misalkan apa namanya nggak jadi aku skip. Maaf ya, aku emang suka begitu. Lupa ya mau ngomong apa. Iya, aku Dia bisa ngomong sampai setengah ketiduran lagi. ada loh. Iya, maaf ya. Harusnya tadi itu yang absurd, Kak. Ya udah ini udah kasih tahu. Iya ya. Rahasia MBG Kamanda enak Apa tuh? dan sangat nikmat. Iya. Apa itu? Iya, itu taruh di atas ya. Udah biasa apa maksudnya? Itu buat Kenny soalnya. Udah biasa nggak makan. Ya kok. Kasian banget. Kasian banget. Oh, di sebelah bos saya kok. Udah saya beliin, bos kamu berarti nggak perhatian sama kamu. Maka untuk kali ini, ayo untuk kali ini berarti bisa nih.